todo el mundo. Ahora sí. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. ¿Cómo cambiar si con el tiempo yo he ganado? Estos piros tampoco claro no han pensado. Lo mejor es que tengo tu triple de punch y lo peor de todo es que voy realcoholizado. Bótate, estos niggas te lo juro no la ganan. Si en este momento te lo juro ni siquiera claro también me llega el nivel. Somos zombies contra personas y esto se llama red. Así que la bajé, también claro trabajé. Estos niggas le preguntan mientras tanto rompo el bajo. Los demás que se vayan también para el carajo. ¿Quién diría que romper bajos es un trabajo? No es un trabajo, mi pana. Más teniendo en cuenta que tú las competencias jamás las ganas. Vienes alcoholizado, eso es lo que dijo. Entonces el único estúpido que enaltece el vicio. Mira, que después de todo soy genial. En este tempo, Perry, no te puedes comparar. Una barra, 2 respuestas, no te puedes comparar. Tienes demasiado flow, pero poco que aportar. Dios, ¿qué es lo que pasa? ¿Acaso no saben cómo mover la masa? Miren que ahora mismo es lo que les traje. Mejor que le cambien a este tipo todo su jarabe. ¡Tiempo! ¡De tiempo! Solamente voy a ser rico, la gente me busca y niga seguro soy favorito. ¿Que tú crees que me ganas avante ese punch? Yo tengo el flow, o sea esa mierda es pan y circo. Bótate, maniga también yo lo mato. En serio que al final al cabo son rimas que en closet. Yo hago lo mío, metes también un pirco C. Porque tengo esquizofrenia, o sea quiero 5-12. Pa' los 15, también soy un lince. Y estos pirobos me buscan y con el tiempo yo le evito. ¿Cómo no hablar de la droga si hace rato me gusta batallar y matar rivales desde drogadictos? ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¡Cuidado, tiempo! ¡Arriba! Un aplauso fuerte. Estoy viendo, pero ustedes están activos. Y vamos Un ruido también para Darka. Muchísimas gracias, Darka. Vamos a conocer quién pasa a la siguiente. Bueno, ya, un pasito atrás, chicos, un pasito atrás para que todos puedan ver. Jueces, ¿listos? ¿Quieren conocerlo? Pues lo conocerán a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Rifto!